a video clips along kedodun a-arlo nangli non neli non madun non tame. So hi guys, welcome back to my YouTube channel. This is me, Karbi. Don atum, pini alam arjan abangke video clips non along Facebook along penang an ke-viral dolo. Lapen story along penang an kachebi atum dolo. Pinso atum ta de, arlosomar atum ta penang an kachebi do. Lastly, laso alam arjan aphuthak hedi neli nangtum hedi the thini kachethan kangtung. Si don atum, nangtum kadokave ta video clips abang theklonglo, lasi video clips along ketheklong ateng pulote nangtum guess non laso arloso komatlo ma lapen kopi apotsi lason kachethanglo ma, jongsi laso a videos abang nangtum Facebook along pen ketheklong tang pulote nangtum a-reason ta chinipo kopi apotsi laso alam arjan ke-viral lo ma. Lasi jasemet abangke a video clips along kedodun a-arloso abangke Karbipi pusi penang an atum abangke kehok do. Pinsomar atum ta de he, arlosomar atum ta penang an kehok atum do. Athe abangke laso alam arjan along ke Karbipi atum, Karbipi si kedodun pu abangke. Lapen latum banghini kopisi keklemlo ma videos along nangtum kadokave ta chinilo. But laso aphrang ilitum kachini nangji abangke kenangsot lo hedi. Laso alam arjan ke-post abangke komatlo ma, Arlengso, Arlengso pu abangphu si laso alam arjan abangke ke-post. Akur ta ave, amen ta ave, Arlengso, Arlengso pu ave hala Facebook along abangke. Lapen hala ke-post vek abang ta kopilo ma, screen record ensi laso alam arjan abangke ke-post pu jala. Lapen hadak abangke caption aja ta tokte, lapen halaso arloso abangphu jitu halaso a video clips along kedodun, laso arloso amen ta tokte lapen ke arong ta tokte. Lasi lason a videos abangke Facebook along hedi post chok la-an chotlo. Laso pen jongsi penang an atum ke guess lo, laso arloso abangke Karbipi. Sitame neli ahin pen kematha dam abangke hedi, laso arloso abangke kachingni chot ma pu ajat si neli abangke matha dam. Athe abangke Karbipi kalima pu ajat abangsi neli kematha dam hedi. Lasi komane abang jongsi nangtum labangso arloso aphan kachini lor abang do, amen chini lor do pulote nangtum comment section along neliphan pinon, anke neli ta chinipo. Sitame isi neli kachiningri kangtung abangke lalo le. Non ason ason abangke ilitum amen ta chinine lang lapen arong ta chinine lang. Lapen laso arloso ke Karbipi binong lone, Karbipi kali lone chinine lang. Thangta confirm thekthe sitame itum kipu abangke kopilo ma, Karbipi atum parokpo atum pen lason videos langno kaselam. Lapu pen ajoksi penang an atum abangke laso animsopi aphan hedi kangton dolo, Karbipi atum aphan kangton dolo, kangthi dolo. Lasi athe abangke neli request kangtung abangke lalo hedi, lason alam arjan abangke itum confirm pememe pulote itum direct itum Karbipi, methang Karbipi atum aphan abangke hedi itum attack phit phet nangji alam abangke. Athe lason chinglit koikai do mate di bang akhei pen ta itum Karbipi atum ta kachinglit atum dolo. Even hala foreign country, American amonit atum pen ta itum Karbi atum kachinglit atum do. Hala bang akhei atum ta hedi lason thotlo. Hala bang akhei atum ta itum Karbi atum pen hedi kachinglit atum penang an do. Lasi athe abangke lahai ta munthi dam nangji alam abangke. Hala caption along jongsi amen ta mention lor lapen ke arong ladon lason. Lapu jongsi mention lor pulote labangke ahok chini daklo pu labangke jongthip un. Sitame non ason ason abangke itum jongthip un lang, ahok Karbipi lo pu alam abangke. Lasi isi request kangtung abangke lalo. Lason ason alam arjan abangke itum social media along hedi post tong varet nangne. Ba postji pusitame lason alam arjan abangke postji pusitame itum Karbipi atum aphan abangke itum menmen ma chejongphit abangke hingno alam abangke. Athe lason akehingno a videos along itum Karbipi pu amen kachepachethang dun abangke itum methang amatsi, methang akhei aphan hedi itum enong kepajunlo alam abangke. Itum methang jirpi aphan amatsi itum hedi enong kachepajunlo. Lasi labangke itum pinso noi arlo noi tame hedi ington nangji labangke. Sitame laso alam arjan abangke penang an ke-viral dolo alam abangke, pinsomar atum ta le laso alam arjan abangke ke-post ke kali. Sitame arlosomar atum ta penang an story, Facebook story along hedi amethang story along kachepost do. Tobe neli ta la story along pusi ke-en dun. Sitame isi abangke itum a-culture abang hedi kahingno abangke lalo, la non ove kimi pu atum abangke. Itum akehingno ason pulote hedi, katom kachepachethang hedi prap pikpik an. Athe abangke videos langno punon. Lapen photos langno punon hedi, areng angse a-photo pulote, ba sexy hoi a-photo, ba alam arjan pulote itum kachethang chepaprap pik an. Sitame lam keme lun keme jongsi komane abang ningje pulote laso a videos ke skip detji. Sitame hala komane arloso abang koson la choi soi pak vesi kelun kekan pulote laso videos ke kecheng pen kejut lang thorpo. Komane pinso abang jongsi lam junu loksi kaningje pulote kecheng pen kejut lang thorpo. Lason jala. Sitame akeme ason abangke ilitum hedi kache-share kompik an itum la ove kimi pu atum abangke si ove kimi atum henlo itum a-future abangke itum Karbi Anglong a-future abangke lasi itum Karbi atum a-future, itum a-future jongsi itum akemesen anatsi dam nangji pulote itum lahai culture abangke itum chevar nangji lahai abangke. Lahai habits abangke hedi itum chevar nangji. Lahai jongsi itum chevarve pulote itum kepaphrang dunji aphan abangke itum derchot pu alam abangke. Lasi non ke itum competitive akai pulo, itum kachebai akai pulo. Kachebai akai ahut jongsi itum lahai akehingno loksi kacheshare kachehung pulote itum abangke kepaphrang dunji aphan abangke sungkrungpo alam abangke. Itum la kopilo, for example, itum cheshare lo ajat lo sitame itum social media along abang pangdak de pulote la abangke thangthelo. Itum inbox along jongsi chebivet pulote la abangke thangthelo. Sitame non ason abangke itum dak confirm ta confirm phelang amen abangke lapen laso arloso abangke ahok Karbipi lone Karbi kali lone sitame itum chinine lang confirm phelang. Laso aphrang ta itum abangke penang an social media along pa-viral pi-olo, pachethang pi-olo lasi. Lason abangke itum hadi ington nangpo ma pu ajat amatsi neli abang matha dam he. Ove kimi atum an. Lahai abangke itum chekhang nangji alam abangke. Akeme ason ansi itum abangke un-an abang kachepachethangji aphan hadi chepabor-i nangpo. Komane akorte ba komane ingjir abang hadi kopine lam arjan sitame kemesen ason selamlo pulote halason abangsi itum share pidun nangpo, pachethang pidun nangpo. Nangli non neli non madu non sitame ahok alam lo itum parok atum along jongsi Karbipi atum, methang Karbipi atum lason je patum dundup pen itum kelun kekandun. Amo vangve alam arjan kacheselamdun. Lason amo vangve alam kaningjedun pulote ahok nanglitum dedelo neli tame ning jangjedun. Sitame la non ason son abangke itum direct share pitong are nangne ma pu ajat abang. Atheke itum confirm thekthelang mati. Lapen pamu pen neli pu hedi, kachinglit penang an do bang akhei atum pen itum Karbipi atum ta, lapen Karbipo atum pen bang akhei atum ta hedi penang an kachinglit do. Lasonsi hedi, lason kachinglit chot ma pu ajat abangsi neli abang matha dam. Si nangtum aphan neli isi request abangke lalo. Nangtum komane abang jongsi kachini vak do pulote nangtum comment section along neliphan pitha. Neli tame kachini kangtunglo ajat lo hedi. Lasi itum lason abangke henolo, kopima keme lason abangsi itum un-an pen hedi kepachethang abang itum bor-i nangji. Lapen abangke ilitum henlo, itum Karbi atum future abangke, itum methang future ke, itum methang future chepame ponji aphan abangke itum ove kimi atumsi bor-i nangpo. Si lahenlo pini alam arjan abangke, chetongthu nang apor kaprek, lasi kadokave ta dom bithang be, kurvangthu, kardom.